Házirgi waqıtta respublikamız boylap Watanǵa sadıqlıq penen xızmet etiw ádiwli minnetimiz súreni tiykarında ishki isler xızmetkerleri arasında Ruwxıylıq aylıǵı ótkerilmekte. Bul haqqında xabarshımız Shımbay rayonınan sóz etedi. Qaraqalpaqstan Respublikası Ruwxıy hám aǵartıwshılıq orayı Shımbay rayonlıq bólimi, sonday-aq, Ishki isler bólimi baslaması menen Ruwxıylıq aylıǵı sheńberinde ishki isler xızmetkerleri arasında respublikamız aymaǵındaǵı muzeylerge, kitapxanalarǵa sayaxatlar, tańlawlar shólkemlestirilip barılmaqta. Olar bunday ilajlar arqalı tek ǵana ruwxıy azıq alıp qoymastan, dem alıwǵa, Watanımız tariyxı, xalqımızdıń úrp-ádetleri haqqında da maǵlıwmatlarǵa iye bolmaqta. Jaqında rayonda ishki isler xızmetkerleri arasında Zakawat intellektual oyını shólkemlestirildi. Onda qatnasıwshılar toparlarǵa bólingen halda ózleriniń bilimin, pikirlew qábiletin sınaqtan ótkerdi. Zakawat intellektual oyını shólkemlestirilgen eken. Bul oyında ishki isler organları xızmetkerlerine usınıs etilgen kitaplardan hám logikalıq sorawlar alınǵan. Bul oyınǵa bizler kásipleslerimiz benen birgelikte belsene qatnasıp, búgingi kúnde jeńiske erisemiz degen úmittemiz hám bunday ilajlar shólkemlestirip atırǵan húrmetli basshılarımızǵa alǵıs bildirip qalamız. Ótkerilgen ilaj sońında jeńimpazlar anıqlanıp, olar shólkemlestiriwshiler tárepinen húrmet jarlıǵı, estelik sawǵalar menen sıylıqlandı. Ilaj qatnasıwshılarına rayonlıq mádeniyat bólimi tárepinen yoshlı koncert baǵdarlaması qoyıp berildi.